В России сегодня отмечают Татьянин день, День всех студентов. В нашей республике самых красивых и молодых свыше 10 тысяч. В хакасских университетах и техникумах сегодня прошли скромные торжества, сказывается пандемия коронавируса. Например, в ХГУ отметили студентов-медиков. Они наравне с врачами дежурили в красных зонах и помогали в колл-центрах. А объявленные ранее соревнования по хоккею в валенках и эстафета вовсе отменились. Впрочем, неофициально отпраздновать свой день студентам никто не запретит, а те, кто уже закончил альма-матер, с теплотой вспоминают молодые годы. Я думаю, что это важный праздник. Все были когда-то студентами, и мы студенты. Это прекрасное время для саморазвития, для получения новых знаний. Ну, праздновать я не знаю, но вот такое чувство есть, то, что уже вырос как бы из школьного возраста. Намного лучше, чем в школе, больше возможностей, люди намного интереснее, общение намного лучше.